Flash, c'est le type le plus rapide du monde dedans. T'as besoin d'un truc qui te J'espère l'assure. bien, c'est une course contre la montre. Alors chaque minute compte. Attendez, il y a que des paresseux. Vous aviez dit que ce serait rapide. Quoi, tu veux dire? C'est parce que c'est de paresseux, il peut pas être rapide. Qu'est-ce qu'il y a? Il veut Flash. Quand c'est ravi de te voir, je suis trop content de te voir. Content de te voir aussi. Et Flash, j'aimerais tant te présenter mon ami. Chérie, j'ai oublié ton prénom. Lieutenant Judy, hop, Géotopie, Disons comment ça va? Que je vais bien aussi. Que je puisse aller. Que Accroche-toi. puisse-je faire Eh bien, j'espérais que vous puissiez... pour vous Eh bien, j'espérais... aujourd'hui? Eh bien, j'espérais que vous puissiez identifier la plaque pour nous vraiment super presser. Oui. Quel est le numéro 29T, de la plaque? 29T HD 03. Deux, 9, THD 03. T, HD 03. H, D 03. D, T, 03. 0, 3. Et Flash, j'ai rencontré... oui, 1. Alors quel mot qualifie une chamelle en 3 bosses? je sais pas quel mot qualifie une chamelle à 3 bosses. chamelle à 3 bosses. Enceinte. Ah, Ha, ha, ha. Ah, très très amusant. Est-ce qu'on pourrait se concentrer sur la D... Non, Et non, non, non. Priscilla. Oh non. Oui, Flash. Quel mot Non. qualifie Une chamelle à 3 bosses. une Enceinte, chamelle? ok, super, on a compris. Ah. Pitié, c'est ce que... Oh. Oui, allez, merci. 29 TDH 30, elle appartient à Tundraville, Lima Service. Elle a pris une limousine, elle est à Tundraville. Elle est à Tundraville. Merci, au revoir. Vite, il faut y aller, vite, l'heure de pointe, il fait nuit.